Hello, kabsat at dati man ito nga kita temanen iti reaction wano opinion karag iti mangyari dito'y rabaw iti daga ken sakbay na musta tayo amin nita oren o adayay bagyo dita nga ni paeng ket sapay kumata nakaradkat tayo amin. Ket ti pagtungtungan tayo man ket iti United Kingdom. Alright, kakabsat, tayo man pagtungtungan iti United Kingdom. Sakbay na. Medyo oras siya kinikot confusak eh. Kung ano ti London kat United Kingdom, well, ada part na nga agpaiso, ada part na nga haan. Well, actually, ti United Kingdom, no, kunada nga United Kingdom, inya, kabsat, ket, nagadwa, or I mean, adat yupat nga member na, okay? Yung muna kat London, when the London Bridge is falling down, yay. O London, England, iso di may sa may kadua kat Scotland, ano, mahilig ko ti brandy, Scotch brandy. May katlo kat Wales, diyan yang ko nga King Charles. May katlo ay may kupat kat Northern Ireland. So dagiti dati upat nga member iti United Kingdom. I mean pat member. Dagiti upat nga mangbubuo iti makunkunan nga United Kingdom. Alright. So kasi niya. So iti United Kingdom ngord kat kalkalpas na nga nakapili da iti Prime Minister da. Ti question kat apay nga tanga awon tinagbuto sinya. Awon tinangagtayo nga awon paymot iti kaslangan national election da. Awon iti kwa. Iso ti pag tungtungan tayo data. So actually, iti no may panggap iti political party iti United Kingdom adati kunada nga 300 plus nga political party iti United Kingdom ngem adda iti adda iti dagiti duwa nga major nga political party nga kanayon nga dibati wano aglablaban kumbaga kat rival dagiti nga duwa iso dagiti da Labor Party ken Conservative nya iso dagiti Labor iso dagiti kunada nga left wing iti mod Conservative iso da mod makunkuda nga right wing ang kumua payak. Okay. So, kitang tipe man tayo nagsabalyan na iti duwa niya. Ikwato lang aja, dagi lang amot kiti nga amin na. So, tinagsabalyan na iti labor kan conservative, no kuna ito yung labor, dagi kat, iso dagi ito dagi moron iti socialism, iti ideology da, kat, no principle da kat, socialism niya. Hindi nagapunat socialism, social. No mahilig ka maki-social, kasjay, socialism. Kumbaga kat dagitoy da
iti ti iti prinsipyo dagito da iti belief dagito da ngay ket ti gobyerno dapat ket maki-involve iti biag iti public, moron iti public interest dagito da iti makunkuna nga Labor Party wano da iti socialism inya against da iti private takuna da iti private ket kwarta lang iti puntiryada iso nga against da iti private kanda gito da okay so iya ti kwan iti labor when it comes mo iti election ket ada ti makuno nga national election iso nga awan ti nagsabalyan namot iti Pilipinas so dagito da iti Labor Party ket ada iti kunkuna da nga national election ada ti involvement na iti tattao nga mapandag pili no sino ti ipatugaw da nga prime minister da so iti kwada ken when it comes mo iti immigration open da dagiti dakot open na iti immigration iso nga sige uray no nagad-ado iti iso nga uray no nagad-ado iti immigration nga umay ket awan problema na kanya nakaslamot lang dito Amerika ay ti Democrat ket iti Democrat Party ket talaga nga Democratic Party ket sige open da kadagiti immigration nga umay immigration nga umay dagiti immigrant nga umay dagiti illegal immigrant open na kastimot iti Labor Party inya kasi iti style damot kun when it comes iti taxation number one nga taksan dagitoy da Labor Party ket dagiti nababak ng tattao dagiti nababak na nga tattao iti number one nga taksanda when it comes to benefit kadagiti kasparean iti benefit nga no awat iti trabaho no sadot ka tulungan na kati gobyerno ikan na kati kwarta nya kadya iti kasanga tarak nun na ka iti gobyerno yay alright iti mat conservative baliktad mat iti conservative okay numot ko na da conservative ket dagiti da iti conservative iti ideology da uno iti principle da ket style iti monarchy uno iti traditional way kadagiti no malakip yung kadagiti kings queens dagita da nga di ba dagiti kings ket awan anda nga agbutos-butos iso nga kala kastimot iso ti ikon iti conservative moron iti monarchy da kadang anda nga mapukaw iti darada inya ni sumo nalpas kaslatatay kasakon ni King Charles natay ni Queen Elizabeth sinmaruno ni King Charles kala kasjeti kon iti conservative nya dagitoy da pabor da iti private at kunada iti private kano isuda iti mang biag iti economy isuda iti mang mangpaadu iti trabaho isu iti kwan iti conservative isu nga kayat da iti private handa nga kayat iti public iti when it comes mo iti tax nababa iti panang kwada iti tax nababa iti panagsingir iti tax kumbaga kathan nga mandatory iti sabali nga banger iti Labor Party talaga nga mandatory nga agbayad ka iti tax iti mat conservative kan nga mandatory kagbayad kay tax adda kanyam
So ati ko na iso mati ko na iso nang basa. Ada kanya nga mang ited iti tax mo handa ka nga piliton. Lakas dyan niya. When it comes mo to illegal immigrant against the kadagiti dagiti illegal immigrant nga mapanda ijay United Kingdom against the nya ti Kanyada dagiti lang immigrant nga kayat da nga sumrek iti United Kingdom uno nyaman nga pandit United Kingdom kadagiti skilled workers uno nurse ka uno technician uno basta skilled workers ka open nga mapan ka ijay ita United Kingdom nga agtrabaho ta isuti kasapulan da. So nga against dati illegal immigrant nga basta lang mapan ijay. Okay, when it comes mo ti benefit, tulungan da iti individual nga tao ngem ada ja point mo adamot iti limit na. So damot ti limit na nga masapul mo't nga agtrabaho ka after nga the security expiration na after that magtrabaho ka mo tunan ya ka mo tunan pa mapapakakamot ka na yun. So kasi iti conservative. When it comes mo ti panagpili iti prime minister ket iti tutukan tayo. Okay. Ya kung nagtatay ti Labor Party ket adati kumakon ko ng national election niya ngam iti conservative ket baliktad. Ta siyempre ya kung natoy ket monarchy. So kasparagan ko iti no sino ti majority nga nakatugaw iti gobyerno unon majority nga da iti balay uno da iti palasyo isuda iti masurot nya isuda iti masurot itata ti majority ket conservative itata ti majority nga da iti house uno iti palasyo ket conservative isuda ti nangukontrol iti amin. So nga ti panagpilin mo't iti conservative may ket ijay no kaspregan kanyada nga member kanyada nga membro nga dayjay palasyo no sino ja leader da ijay automatic nga isumot lang ng tagbalin nga prime minister. No nag-resign may sa nga prime minister o no nag-quit agpili da iya group da no sino ti agbalin nga prime minister. Isu ti nangyari kini Rishi Sunak. So before isu nga idi last nga jay babae nga nag-quit ni Liz Truss nga may samot lang nga conservative nga isutin patugaw iti conservative ni Liz Truss kat after 49 days nga nagakam akas may sa nga prime minister nag-quit nag-resign. Nya lakit din. Ang nga na-impress ni conservative, na-pressure, nag-quit. Itatan, tisin maruno nga tarakan iti conservative. Kat ni Rishi Sunak, isu ti impatugaw da. So, kasi iti conservative. So, kung nagtatay, isu nga wan ati mabalin iti Labor Party. Agri iti Labor Party, ngam awan ti mabalin da, tati, patakaran nga word mo iti United Kingdom ket no sino iti mas no sino ti majority in the house ket isuda iti masurot isu nga tinang tetengel ket conservative adi isuda ti masurot isu nga conservative data ti nagtugaw ni Rishi Sunak. Inya isu nga kasi iti kuana isu nga ti aramid lang ti Labor Party awan nga talaga ti mabalinda. Ti pagmadyan na mo't ngagpaisureta ket ada ti tendency na nga siyempre ma-abuse mo't iti power. Tay siyempre isuda lang tagpilpilin wan na kahit di may nga di prime minister nga di ket sukatan dalatan. So nga hawan iti talaga nga
nga awan iti partin iti tattao. Anda nga makapili no sino tiketda. Nya. So nga ti napili data takat ni Rishi Sunak. So ni Rishi Sunak kat han nga kumbaga kat may nga immigrant nag-migrate dayay United Kingdom 1960s. Isu na ti kaunaan nga immigrant nga prime minister. Isu na ti kaunaan nga immigrant nga sa bali ti kolor na. Ako mo niya ti kolor na black. Nangisit basta nangisit. Isu ti kaunaan nga sa bali ti religion na, ti religion na kat Hindu han nga Christian. Nya. Isu mo ti kaubingan nga prime minister iti United Kingdom ta 49 years old na laeng. Nya. Kun isu ti may nga kabaknangan ijay United Kingdom. Ha? So kasjay kakabsat iti nangyari ijay United Kingdom kaslak ja ko nagtatay. No kanyak lang opinion ko lang sabay isumot iti style iti sabay mo iti konti United Kingdom ta parliamentary government iti United Kingdom isu ti masurot piman di lang ti pagmadyan na ngagpaiso ta syempre dagiti tattao handa nga makapili no sino ti kayatda no ti no conservative iti talaga ako di ako nakngorket ada mo ti tendency na nga ma-abuse ti bumakbak lang ket dagay private di ba ti consultative more on iti private interest da handa nga kwa iti public isu nga syempre no sino dagay bumakbak nang isu dalata ti bumakbak nang dagay kakaasi dalatan kasunga kasi so ang kumo kanya yo hakapsat ti opinion nyo no nya ti may bagay jay. What do you think? You think so? Sa atin ito man na nakikita inton agsasango tayo. Bye-bye.